Tafliad hir fel y disgwyl gan Chris Roberts. Airbus yn clirio. Ryan Edwards at Declan Walker ar ergyd. A honno'n rhy boeth i Coates. Wade at Tom Field. Hart yn gwneud yr hediad ac yn derbyn y bas. Hart ar croesiad. Tuag at Steve Jones a Cydworth. Arbediad acrobataidd ond yn un gymharol hawdd i'r golwr. Chris Jones, mae Sean Edwards yn cynnig ei hun mewn lle. A Sean Edwards yn ergydio. Ac unwaith eto Coates yn ei throi hi heibio am gig gornel. Sean Edwards. Airbus yn clirio. Ond Rob Jones ar ergyd. Honno'n un llipa. Ond Chris Jones. Ond ei ergyd ynta yn syth i ddwylo diolchgar James Coates hefyd. Field ar gig gornel. O, Rob Jones oedd hi ar y llinell. Wel, cic gornel wych gan Tom Field, a dwi'n credu mai achub cam Michael Johnston nath Jones i a wir. Oswell, mae Abbott yn cynnig ei hun ar y postyn pella, ond yn ôl mae'n dod at Field. Yna mae Abbott yn ei chalu, ond Cydworth i lawr yn ddewr i rwystro'r eilydd. Roberts. Neb o Airbus yn ei gael lawr. Digonedd o amser gan Chris Roberts i bigo i ddyn. A Les Davies ydi hwnnw! Ac yn y funud o leun, mae Les Davies wedi rhoi Bangor ar y blaen. A dos bosib bod tîm Ned Powell wedi cipio'r triffwyn.